No niin, ennen remontti siis. Ennen remontti, kaikki ne autot siinä. Gulf US parts. Kaikki ne autot siinä odottavat, vai mä en tiedä mitä nad teevät. Minu maga ootab järjekorda siin ühe El Camino kõrval. Eks siis näe ole, mis siin saab. Siuke kuradi imelik koht on, nagu kuradi. Siuke huvitav koht. Aga noh, Tallinn ja. Ja. Uues parts, ei tea. Juuda siis on. Uuesparts. Töökojad on siin. Pool, nagu ma aru saan. Siin on töökojad. Ei tea, jah. Siia ma pean oma auto jätma. No, raisk. Igasugused autod. Nii kui tangid. Aga jah, selline seal on. Uues parts.